Hayırlı günler arkadaşlar. Ana. Abim uyuyor gerçekten. Ama var ya böyle dönmüş sanki rahmetli babamı gördüm ha. O da böyle uyurdu. Dün çok yoruldu abim. Hakikaten ciddi anlamda çok yoruldu. Aynı babasının oğlu yatması bile. Vallahi. Abi. Abicim. Abicim. Çektiğimi bilse hayatta öyle durmazdı. Abicim. Günaydın. Kalk mama yiyelim. Bak. Aynı babasının oğlu bak. Aynen babam da vallahi böyle dururdu bak. Sağa sola bakardı. Ne? Videoyu mu çekiyorsun? Evet. Resmini mi çekseydim? Ya da tutup mu çekseydim? Ay çok yoruldu dün. Çoktan beri çalışma değil mi ya? Evet bir de ineklerin peşine gerçekten çok koştu ciddi anlamda. Canım benim. Bak aynen duruşu falan yemin ederim babama. Aa. Bak. Allah'ım ya Rabbim. Gözlerim kırmızı mı? Hatırlamam. Biz seninle zaten kanlı gözlü bir şeyiz yani. Vallahi benimki de hep kanlanıyor. Ana. Nasılsın vücudunu nasıl hissediyorsun? İyi mi? İyi. Bugün de koşabilir misin? Başarı. Canım. Ana vallahi babamı gördüm ha. O da kareli gömlek giyerdi böyle. Gece soğuktum ya. İyi yaptı. Üşüdün mü gece? Yok. Üşümüşsündür vallahi. Yok üşümedim. Bir ara baktım da büzülmüştün. Allah. Yok bacaklarım kısa gelmiş. Ha taşmıştı bacakların. Buraya attım da uzun sonra. Ha. Şeretin boyu kurtarmadı. Killesi Sen yastık yok muydu sen? Ha var. yok. Ay. Bu alçak geldi bana. Niye söylemiyorsun? Ben bunu aldım. Bu da uzun gelince Ha. boyum kısal. Niye söylemedin yastık ver diye? Sen getirdin. Olsun. Allah Allah. İyi hadi hazırlan da kahvaltı edelim. Şömine de güzel yanıyor bacım benim. Aynen. Gerçekten 10 numara. Soğuk ya. Evet. Hem de görseli güzel. Evet evet aynen. Bu yumurtanın teki kimin, ikisi kimin? İkisi benim, birisi senin. Bana bir tane mi düşüyor? He. Allah Allah. Yeter, Ana. daha başında bir tane yumurta bulur. Daha ne istiyor? Ulan yumurtanın içinde yaşıyorsun. Bana bir tane yumurta düşürdün. Satıyorum yavrum, satıyor. Sağ para yetiştirmek mümkün mü? Ya öyle söyle. Daha ne iki yumurta istiyor? Ha, peynirimiz de tazeymiş. O hazır peynir. Hazır Taze peynir mi? değil ya. Hazır peynirden yok mu var şeyde taze peynirden? Var var. Senin yapımından. Var var geliyor. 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 Kim geliyor? Bal kızın, can kızın peyniri geliyor. Çözdün mü sen Gülüm? Yok, Niye? sağdım da. Çözmedim. He sağdın. Sen o zaman yeni kalktın bacım. Yeni kalktım. İnekleri sağdım, otladım, yemledim. Yeni mi kalkmış oluyor? Yani yeni gibi sayılıyor bacım ya. 7'de kalktım. Reşitleri yolladım, Semih'i yolladım okula. Aa. Ütü yaptım valla.
Tamam, maşallah. Maşallah. Bak şimdi güzel oldu gördün Evet. mü? Aynen. Şömine evin içinde bir tat veriyor yani. Huzur. Evet. Gerçekten böyle stresini alıyor. Sen hoş geldin. Hoş geldin. Bir mırıldanma yaptın hem de Yo. babam gibi. Yok. Yani bir şey yok. Şimdi ekmekleri de köze atalım abiciğim. Vallahi. Aslında şey olsa, Ne? mangal tüyü var ya, Mangal teli var dışarıda. şöyle içerisine koyacaksın, hemen Ha. bir yüzünü hemen çevireceksin, Evet. şöyle gözün üstüne doğru yatıracaksın. Evet. 10 numara olur biliyor musun? Aynen öyle. Üstüne yetin dedin sen? Yo yatıyor Mustafa. Araba yok burada. Daha ya Mustafa'nın arabası. Allah Allah. Yavrum sen ayılmamışsın ya. Vallahi doğru söylüyorsun. Mustafa dedi ki bugün gitme yok bir yere. Yardım edeceğim diye. Doğru. Tereyağı da getireyim. Öyle mi yanıyor? Sürekli ya. Sıcak olacak ama. Isıtalım işte. Şu taşın üstüne koydum mu olur o. Şurada taşı var. Semoş. Semoş. Sesin ne kadar hoş. Peynir güzel. Çay da güzel. Ha ekmekleri kızartacaktım ben ya. Abi oğlum Semoş'unu görmesin. Yandım anam yandım yiyecek. Ekmekleri kızartıyoruz arkadaşlar. Yani ısıtıyoruz yani. Ekmekleri kızartıyorum Samuş. Tamam dedim. Ama fazla ısıtamıyorum. Niye? Ellerimi yakıyor. Ama ben ısıtayım sen bunu yemen lazım. Hemen su var burada. Dur ben tereyağı getireyim. Bak. Oo. Al isteyen mi? Ben buraya niye geldim gülüm? Niye geldin? Ben buraya yemeye içmeye geldim. Bal mal ne varsa getir diyorsun yani. Aynen. Bal para fark etmez diyorsun ha? Aynen öyle bacım ya. Ekmeği de yaktım senin yüzüne. Yanmaz ha. Ay. Olsun güzel işte. Ama yerimiz değil maalesef. Burada. Yerin dar. Tel, Yeyi al bebeğim. tel olsaydı gülüm. Heh, al. 10 numara olacaktı da.
Tel var dışarıda ya gülüm. Boş ver. Oh. Heh, babam oturdu ocak başına. Evet. Ana vallahi sen ne kadar rahmetli babama benzemişsin ha. Benziyor değil mi? Yemin ederim bak aynen. Dedim ya bu. Şimdi yaşlılık için resim çıkarıyor ya. He. Aynen öyle şey yaptım. Aynen tıpatık babam öyle. Aynen. Saçın kafan falan da aynen. Eleyen öksürüp de ekmekleri tutma ha. Ayağımla tutacağım. Şey yok mu? Kalk yıka eleyin. O Hiç ekmek- kusura bakma. Vallahi yıka. O zaman ekmeği çevireceğim. Ben bakarım yürü. Tamam. Ne oldu? Bu böyle böyle hiç affetmez. Vallahi yemem. Biliyorum sen yemeyeceğim biliyorum değil mi? Ha. İsterse babam olsun. Hiç fark etmez. Musti çağırsana abiciğim. Ha, sen beni gördün mü buraya geldin? Gördüm tabii. İşte. Hadi bebeğim kalk. Hadi yavrum. Hadi. Allah. Düşürdük. Ne düştü? Vallahi Ne düştü yavrum? yağ düşürdük. Erir orada sıcak. Orada erir. Onu ben alayım hemen. Ana 1 kilo yağ düşürdük la. Ben size vermezdim belki. Değil mi? Sen ineği götüreceğim diyorsun ya. İneği almaya geleceğim. Sen götüremem ineği. Ben yerim yolumuza. Ben paralara götüreceğim. Tamam. O daha hafif oluyor ya. Şimdi bu küller burada paraya dönüşecek ha. Ne? Bu küller buraya paraya dönüşecek ha. Para Oğlum. basıyorum ben burada. Anam. İyi sen o zaman güzel işi bitmişsin bacı. Tabii. Tamam, ben de daha çok alayım o zaman. Ya şey ya, garibin ismini de garip koydum ya, oradan da para geliyor. Hmm. Tabii. Maşallah, maşallah, maşallah. Yani. Maşallah, maşallah, maşallah. Nazara gelmeyelim. maşallah. Karada ölüm yok bize abi, haydi. Evet. Ben nazarlık boncuğu buldum bak. Ha, öyle evin her köşesine nazar boncuğu attım. Ha, o zaman ben almıyorum dur. Al al, çok Sen- var, çok var. Sen nazarlama kardeşim. Ya kimse bilmiyor, nereden nazar gelecek? Sende 2 tane göz yok mu? Var, 2 tane göz var senin işte. Nazara gelmişsin de. öyle mi? Ha, sen de şeyin taklitini yapayım misal. Geç. Yapmadım ama gerçi ben onu yapamam da. Senin yanında dedim ancak. Olsun. Kalkıyor musun Musti? Vallahi tamam da iyi kalkacağım dedi ama hiç de bir şeyim yok. Kalkacağım ben. Musti'cim kalk bebeğim, hay. Hava çok güzel, güneşli. Yalan, yağmurlu. Güzel ama. Çok güzel abi. Gerçekten harika. Aynen. Sen şimdi de onun lezzetine bak. Şimdi peynirimizi de keselim. Çay vereyim değil mi? Evet. Çaylar soğudu yalnız. Olsun. Benim daha ağır bir şey koymam lazım bunun üstüne. Evet.
Aynen ben. Ama güzel yine. Daha kuru olursa daha güzel olur. Tamam. Süper. Madem şunlardan alayım da. İkisini ben yiyeyim. Tekini sen boşalt. He. Ha geldin mi? Geldim tabii ki buradayım. Benim için şömine olması. Niye gülüm sen terlik giymedin ayağına? Yok üşümedim gel. İyisin. Gel gülüm gel. Yok olmaz. Vallahi üşümedim bacım. Aa, Yavrum üşümedim. yer soğuk değil mi? Yok üşümedim. Al. Teşekkür ederim. Rica ederim. Pakize. Pakize gelmiyor mu? Öyle mi? Onu alacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Al sen yumurtaları. Niye yarış yapmadık ya? Ne bileyim ben. Biz sapık mıyız? Niye yumurtayı soyuyoruz o zaman? Şimdi soyulacak. Soyacağı var da onun için. Bunun adı ne? Yumurta. Bir dahi soymadan yenmez. Diyorsun. Kedilere de mama verirken et veriyordum tek tek ağızlarına. Ben alacağım derken bir Vallahi. dişini geçirdi. Vallahi bayağı da bir kanadı ha. Bir şey olmaz herhalde değil mi? Bunların dişleri çok temiz. Öyle mi? Yemin mi? Ver. Ne? Köpüşler yesin. Görüyoruz. Bir ekmeğe sahip çıkamadım diyorum. Aynen. Üzüldüm vallahi şimdi. Nasıl? Şimdi Olsun ya var ya ekmeğimiz. arada ekmeği sen ye. Yok ben yemeyeceğim sen ye. Var orada 2 tane. Al alttakini. Bak al. Al. Şuradan şu çatasını. Seni görmesin ne olur. Ben alttan aldım diye. Görsen ne olacak ki? Onun cildini gelene kadar hanım böyle. Çok Rahat kullanamamışım. Buna olmak. Oraya sürsene yavrum. Oraya sürsene güzel. Çok, Yumurtanı. çok da onun için ziyan olmasın. Yok bir şey yok.
Ne yapacağız? Bugün devam değil mi şimdi? İstekli. Yağmur yağıyor boşu. Nasıl çalışırız ya? Valla. Çok bir yer yok aslında. Şurası sıkıntı. Burası evet. Orada bayağı bir büyük olduğu için. Baksana oradan ta şantiyeye gitmişler. Artık hem gidilir hem geliyor. Yağmurlu havada hasta oluyorlar değil mi? Yok canım yok. Hı? Bunlar. Bunlar zaten üşüttükleri zaman eve geliyor. Tabii şarjlı yağ kadar olmaz ya. Bunlar olmazsa şey yaparız. Çadır yaparız buraya. Tamam mı? Hı. Yağmur yağdığı zaman alt tane girerler. Orada dururlar. Öyle oluyor. Sen onu yapana kadar kar yağar. Kalbim var. Artık ya şimdi işlemini toplasak sıraya koyuyorsak. Ne düşkün? Yiyorsun. Tıkınıyorum. Afiyet olsun. Şimdi burayı tutayım mı? Yarım şükür elhamdülillah. Sana da bana da. Her şey güzel olmuş. Çektik çay doldu. Cevizleri nereden buldun ya buraya? Topladın mı yoksa? Pazardan almıştık bize. Ha ben de topladık sandım bacım ya. Nasıl? Toplamış sandım ben de. Şimdi aşağıda ama ceviz ağaçların var senin. Evet evet var. Oradan Ceviz de toplamış vardı sandım. aslında sırtlarında. Güzel. Taze gibi. Olmaz diye bir şey yok. Her şey çok taze, güzel, Acım. harika. Ben bardağı mı değişti? Yo. Ben de parladım. Sapı kırıldı giderken. Ana. Aynen. Oo, Ya. sana bir şey olmaz. Aynen öyle. Bize afiyet olsun. Evet. Vedalaşalım. Tamam bacım. Çünkü çay tek gitmiyor da yanına arkadaşı gelecek onun. Evet. O yüzden biz onu rahat bırakalım. Çayı. Onlar arkadaşıyla baş başa
Biraz muhabbet, sohbet etsinler. Öpüyoruz sizleri. Çok teşekkür ederiz her şey için. Allah'a emanet olun. Aynen.